Yabantase hlalani phansi ke sihlalani phansi wethu niyakhumbula mosizolo ndini-update ngento yeMadlanga Commission yoqonda ndithi sithi into nokubana izolo besilindele into nokubana kukho ugeneral uthile, the richest general in the country was supposed to be at the Madlanga Commission izolo, but ke ngebhadi lethu bantase kuye kwafumaniseka ukuba unoopipe abaphuma ngomlomo and there's nothing we can do about that. Yaqonda hayi sharp chomi, so ke ngoku ii-commissioners zadecide zathi no, ngomso ke ngoku ubungqina bakhe buzawufundwa bufundwe but namhlanje sizakhe sibe nencoko notata ugusha lo which is uTumelonku. Sharp bantase, so utata ugusha ke bantase sithini kanene sasixhosa soba uwombethe ngefele logusha uyintoni? Khanitsho bantase because lela gama ndilifunayo, kuthiwa uyintoni but wombethe ifele logusha, unjalo kuTumelo. Ngaqonda but kwangoku sizathu ngugusha because ndilibele laa nto uba yiyo ube wombethe ifele logusha. Sharp chom. So ke ngoku uTumelo yandase uthi yena into yobana hayi mna ndathethwa ne-spiritual mentor sam ndasibuza into yokubana because kuyo yonke le situation andikho right, I'm not coping, kwathini i-mental health yam. Ndathi yho, ufuna uyojoyina la Madlanga wadi phaa eMilpark nawe? Ndamjonga ngale look bantase ndathi ufuna uyojoyina phaa eMilpark kulaa wadi because utata Madlanga uzawuba newadi phaa ebizwa Madlanga wadi because what do you mean into yokubana unemilwelwe? Hayi wathi hayi mhinda ayikho njalo but ndithethile ke ne-spiritual mentor sam ndamxelela i-situation endikuyo, so uthe ke kwi-guidance yakhe wandixelela into yokubana no, mna mandithethe inyani kwathini. So into endifuna uyenza namhlanje kuqhabalaka ndithethe inyani. Hayi fine ke bantase sithe sikuloo nto silindele into yokubana ugusha lo uzawuqhabalaka athethe inyani bantase, kwathiwa nakuma kuajenwe nantsi into ibalulekile. Xa kusithiwa hayi kuthiwa hayi kwabuya utata Madlanga wathi yeyi mendi, ndathi tata Madlanga yintoni? Wathi yeyi ubomi balo mfo busengciphekweni, busengciphekweni, asizukwazi uqhubekeka. In fact I think ngoku ubungqina balo mfo kuzafuneka sibenze in camera because sana kuzaba nzima. Ndathi tata uMadlanga serious le nto because kaloku kwalapha ezintsukwini ngulo singaba thina sidutyulelwe the richest general in the country. I-richest general yethu iphuma upipe ngomlomo, sithethana nje. Naku ngoku aba bombetha iimfele zegusha naku kusithiwa bayathreatenishwa. Izawuthini le nto bantase? Izawuthini le nto? And ke ngoku bantase ndiyithethile le nto ndathi abantu izawuba nintsi into and bakhona abanintsi bantase abazawutshuza section 25th floor. Kuthiwa yi-20 what floor? Because oko benindilungisa. Okay, let me try and remember. Was it not? It was not 25th floor, it was 22nd floor. But bantase, I don't have to be accurate because isitori asikho ngaloo nto. Then niyaziyo qha, you must get it. Into yokuba xa ndisithi section 25th floor sithetha ngorhabha, uyaqonda? Okanye sithetha ngobha, uyaqonda? Sithetha ngaloo nto xa sithi 25th floor okanye 24, whatever 20 something floor I decide on that day, you must understand into yokubana sithetha ngala floor. Anyways bantase ke sikuloo nto ke bantase silinde into yokubana andiyazi ke ngoku noba i-transcript kankulo izawuphuma na okanye izawuthini into ngenxa yobuzaza bobungqina bakhe, ngaqonda. And ke ngoku phezu kwaloo nto bantase uNomkhitsi andithi ebingulo uxelelwe nguntoni le nto magistrate mani ngesixhosa wasike aflasha ngoku, ke uxelelwe ngumagistrate uxelelwe ngumantyi into yokubana naku la sentence le nto ize ne-NPA ingeyiyo kwathini yho mfana koPitori. Bathi bantase uvele wajika ikona wathi zanapha, ubiza iloya zakhe wathi zanapha, wathi bubhanxa bantwana nithe mandiyenze le nto, ngoku kuthiwa mna kuzawufuneka ndisebenzisane namapolisa in each and every case and involved kuyo, kutshiwo phaa. And ke ngoku loo nto ithetha into yobana nakule case le ndibanjelwe yona ye-attempted murder uzawufuneka ndisebenzisane namapolisa. Beningathanga nini into yokubana umantyi uzawufowukhasa kule case?
kodwa hayi kaloku asiyicinge nathi into yokubana loo mantyi angenza into enjalo. Ngenicingile because asisebenzisani naye uDupree lo. Kodwa ye khasiyicinge into yokubana umantyi izawuba nguDupree. Wathi uNomkhithi anicingi. Wathi nonke ndinigxothile ningabuyi apha ngomso. Yabona apha eRhosimampuru ngomso andinifuni. In fact ndizabaxelela phaa e-reception into yokubana xa kuthiwa kuza nina apha banixelele into yokubana nijike andifuni nibone ndinigxothile from today. Aqonda wahamba uNomkhithi bantase wayobuyela ke ngoku esiseleni sakhe. Kuthiwa ebenomsindo nje ephethe iphepha esenjenje ngumsindo esenjenje. Kuthiwa ibunzi lakhe belishane afana neli lam kubila impumlo bantase. Kuthiwa uthe esajongeleyo kwathiwa une-visitor. Wathi visitor andibaxelelanga aba bangaphinde babuye apha ndibaxelelanga. Kwathiwa ye Mr Madlala visitor. Hayi nyhani xa ephuma hayi nyhani ufika ile ntoza iMadlanga Task Team bantase isithi iMadlanga Task Team hayi sizodilivarisha lo mcimbi mnumzana. Wathi umcimbi wanto kodwa hayi siyakufuna phaa kuMadlanga Commission ngoLwesibini ozayo. Bantase akagowa ukhitsilele yangaske ndiwunike lo mcimbi ndiwuselapha. Kagowa uNomkhithi ba esagowa nangoku. And ke ngoku uzafuneka into yokubana enze sure into yokubana istatement sakhe usazi ngekopo. Kuzafuneka enze sure uba asikhukhwanga. Kuzafuneka enze sure futhi into yokubana esa statement wasikhupha phaa kulaa mbanxo yayisenziwa phaa ku-ad hoc committee usazi apha. Because uzawumenqululwa i-evidence leader and ingaske bangamnika aba bathathu. It's either bamnike lo mntana uMr Bean okanye bamnike uCeline Dion okanye bamnike lo wePam. Bantase sizawulinda loo nto ke silinde uNomkhithi Tuesday banaye ke akazuza ne-excuse athi naku naye a-candidate yaseMilpark. iMilpark yona le ithe iMilpark bantase uzafuneka i-investigate. Thanibonga abantu besiya kwesaa sibhedlele. Ndiya-understand into yokubana sisibhedlele but ziphi ezasesentini, ziphi izibhedlele ezirayithi? Guys, Milpark khona into esizawuze siyive ngani nina eMilpark.